Da kummst der vor wie e Rummelnutten. So. Dann da her. Okay. Ich will was anderes probieren. Wart einmal. Wie, hab ich dort einen Ventilator? Ja. Da hab ich einen Ventilator. Das find ich einmal ganz toll. Ja, toll find ich das. Eins, zwei. Ich hab drei Kisten. Da ist die dritte. So, ich entschuldige mich für meine Herumscheißerei. Aber wie du siehst, es geht nicht anders. Ich bin so ein Vollaffe. Ich muss em zuerst die Dings aufwischen. Ja, was hab ich mir jetzt gedacht? Genau, ich muss em den zuerst ausschalten. Boah. So, stellen wir mal da her. Aber es is ja schön, wenn der Depperte auch mal draufkommt. Und mit Depperten mein ich mich. Jetzt hängt der da wieder. Dann muss ich, ja, tut mir leid, dann muss ich den Scheiß da noch einmal probieren. Sorry. Ich hab keinen Ventilator da zum Umhupfen. Ich will's da noch einmal probieren. Aber das haben wir vorhin auch probiert, das ist ja vorhin auch nicht gegangen. Warte mal. Wie weit komm ich denn da auf? Wenn ich jetzt so. Ja, aber ich hab ja nur. Ich habe ja nur einen Konnektor. Und da muss ich auch noch hin. Wart amal. Na, des kann so aa net hihauen. Hob i an Connector übersehn? Na, oder? Hui! I weiß es net. Kann ma eam nochmal fragen? Na. Sorry, i bin grad a bissl überfragt. Un i verwett mein goldenen Arsch, dass des net hihaut. Nö. I hab a Idee. Ja, sorry, dass des jetzt a bissl länger dauert, aber jetzt werd i nämlich schun langsam a bissl fuchsig, weißt? Na, des geht sich aa net aus. Ja, rein theoretisch misst es aber ausgehn. Hui! I schau nur grad, ob net irgendwo a zweiter Connector umetum steht. Nö. Komm i do nirgends eini? Nö. Ich brauch diese Truhe, diese Kiste. Leck mich doch am Arsch, Alter. Wart emal, mir haben noch, genau, da haben mir noch zwei Kisten. Die stellen mir jetzt emal, na, die tun mir uffie. So, dann fangt der an ins Laufen. Das lassen mir mal. Nein. Falsch, mein Sohn. Na, Kruzifix. Bua. Du, stell den da her. Grunzer der Berl da. Das haut sicher net hin. Na. Ich find keinen zweiten Connector. Mit dem zweiten Connector wär mer sicher einfacher. Ich probier was anderes. Ich bin ja net so. So, mittlerweile bin ich jetzt schon ein bissel genervt, wie man vielleicht merkt. Wir haben ja dritte Kiste, oder? Die is da oben, okay. Ich hab eine Idee. So. Ich hab zwar keine Ahnung, was wir da jetzt für Kisten brauchen. Man kann halt jetzt nur hoffen, dass uns das Spiel da bald einmal Antwort gibt, weil sonst krieg ich da jetzt ein bissel Bluträusche. Ich muss jetzt mit der Kiste nochmal. Mit dir muss ich nochmal da uff. So. Ach so. Jetzt wird gleich narrisch. Super toll. Da müssen mer aa uff, da. Eine Möglichkeit gibt's noch, aber dann is bei mir aa Schluss mit dem. Mit meiner Weisheit. Dann bin ich am End. Okay. Ja, aber das nutzt mir ja aa nix. Da komm ich aa net so hin, wie ich will. Ui. Na. Das is sicher net so abgange, wie ich mir das vorgestellt hab. Na. Bitte lasst es einmal funktionieren heute. Das Problem is nur, ich komm mit der dritten Kiste nimmer zusammen. Von der Höhe her schon net. Na, geht sich das aa net aus. Gut. Ja, ich bin momentan zu blöd, um es zu verstehen. Weißt, mit einem zweiten Connector gange das sicher einfacher, aber das muss ja irgendwie funktionieren. Keine Ahnung. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, wie das funktionieren soll. Okay, haben wir da wieder ein Rätsel, was wir überlassen müssen, weil ich's net kapier. Entschuldigung, ich bin an der Taste angekommen. Ach du Scheiße. Ich hab Bauchweh, ich hab schon Bauchweh, weil ich net zusammenkomm mehr. Es geht hier nur um Stolz, oder? Die Aufzeichnung dieser willkürlichen Gedanken, diese Briefe an die Zukunft. Nichts als ein verzweifelter Griff nach Unsterblichkeit. Aber du solltest wissen, ja, das alles war meine Idee, mein Projekt. Aber so viele Menschen haben geholfen. Menschen, die ich nicht kenne. Menschen, die ich nie getroffen habe. Menschen, die Dinge tun können, die ich nicht einmal verstehe. Dinge, für die ich, sollten wir Erfolg haben, wenn das hier jemand hört, wirklich keine Anerkennung verlangen darf. Was wir erreicht haben, haben wir zusammen erreicht. Und wenn wir gescheitert sind, dann ist es egal. Ich will dazu jetzt mal nix sagen. Ich will nur was schauen. Ja, das können wir nochmal schauen, aber Zweibahnstraße. Ach Gott. So. Boah. Okay. Die Minigun ist ausgeschalten. Gut, jetzt gehen wir da nochmal zurück mit den Schaß. Toll, Kenny. Kannst du wieder mal bitte dein Hirn auch wieder mal einschalten? Und ja, ich bin eigentlich ein sehr selbstkritischer Mensch. Wo war denn da die Tür da? Bevor ich einmal zu mir sag, Alter, gut gemacht, sag ich lieber zweimal zu mir, du Volldaudel. So, ja. Entschuldigung, ich weiß, das ist nicht immer der beste Weg zur Lösung eines Problems. Okay. Was haben wir da? Weitschweifigkeit. Ja, an weiten Schweif hab ich aa, aber ich verzähl's noch nie wen. Also Kenny, der war jetzt saudämlich, dir sag ich's. So. Ach du Scheiße. Okay. Mamma mia. Ah ja. Da hinten is noch einer.